son malas. Estas son amarillas. Mira, aquellas son mira ya. Mira, este es un lobo, y aquel que está allá es otro lobo. lobo. Así que esto está muy bonito, muy interesante. Ay, no te quiero. Mira las flores blancas esas. Ve hasta las flores blancas. Sí. Mira para acá, coge la flor en la mano. Déjame acercarme más cerca. Oíste, Mima. Mafi, si tenemos que venir, vale la pena, vale la pena. No, aquí están violetas de diferentes Mira, mira cómo abre la boquita tierra. Lógico que eso está preparado. Dentro es como si fuera. Caminando hacia las florecitas aquellas. Son como campanas. Son malvas. Ahora ve caminando hacia allá.
El paseo del libro comienza aquí. Sí, para que la gente venga a leer ahí.